Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Оксана Александрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Газ службин ӗҫченӗсем алӑка шаккасан уҫӑр. Шупашкарта 70 ытла ҫуртра газ пӑрӑхӗсене улӑштарма палӑртнӑ. Чӑваш Енре «Асам» ҫакӑн пек ятпа чӑваш режиссерӗсен пӗрремӗш кинофестивалӗ иртет. Куракансен 11 ӗҫ хакламалла пулӗ. Вӗсенче чӑваш чӗлхин малашлӑхӗ. Паян республикӑра ҫул ҫитмен ачасен хушшинче «Хунав» фестиваль-конкурс иртрӗ. Предприятисемпе усламҫӑсем укҫа-тенкӗ енчен йывӑр лару-тӑрӑва кӗрсе ӳкнӗ вӑхӑтра тавлашусем сиксе тухасси те часах. Экономика хирӗҫтӑрӑвӗсене арбитраж сучӗ татса парать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак тытӑм председателӗпе Олег Бойкӑпа тӗл пулчӗ. Олег Бойко арбитраж судне тин ҫеҫ ертсе пыма пуҫланӑ-ха, анчах ку тытӑмра 2008 ҫултанпах ӗҫлет вӑл. Ҫавӑнпа та судри лару-тӑрӑва лайӑх чухлать. Олег Бойко кӑҫал тавӑҫсен йышӗ ӳснине палӑртать. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 10 000 ытла ҫын е предприяти пулӑшу ыйтса килнӗ. Калӑпӑр, энергишӗн укҫа шыраса илес текенсем нумайланнӑ. Ҫакӑ управляющи компанисемпе ҫурт-йӗр хуҫисен юлташлӑхӗсен кивҫенӗсем ӳснине ҫирӗплетет. Кӑҫал управляющи компанисен лицензи илме тивни те суд ӗҫне витӗм кӳнӗ. Лицензи илейменнисем ӗҫлеймеҫҫӗ. Ҫавна май унчченхи кивҫенӗсене тӳлесе татаймаҫҫӗ. Вӗсене панкрута кӑларма ыйтса заявленисем килеҫҫӗ. Пурӗ кӑҫал панкрута кӑларасси пирки 350 тавӑҫ килнӗ. Пӗлтӗрхинчен самай нумайрах ку. Трактор завочӗсем концерн тӗлӗшӗпе те ыйту нумай, анчах хальлӗхе конкурс ӗҫне пуҫарман. Вӗсем кивҫенӗсене тӳлесе татма тӑрӑшаҫҫӗ. Пенси фончӗ, налук тата ытти патшалӑх органӗ патне судпа тухнӑ тӗслӗхсем вара чакнӑ. Ачасене тивӗҫлӗ пӗлӳ парасси правительствӑн тӗп тивӗҫӗ, терӗ Михаил Игнатьев министрсен кабинечӗн ларӑвне пуҫланӑ май. Юлашки ҫулсенче «Единая Россия» политика парти программипе усӑ курса ача сачӗсене ҫӗнетрӗмӗр, малашне эпир шкулсем уҫма палӑртатпӑр, терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Раҫҫей Правительствин председателӗ Дмитрий Медведев ҫак кунсенче селекторлӑ канашлу ирттернӗ. Унта тепӗр ҫултан пуҫласа 2025-мӗш ҫулччен шкулсене ҫӗнетмеллине каланӑ. Программӑна пурнӑҫа кӗртме патшалӑх 3 триллион тенкӗ уйӑрма палӑртнӑ. Шкул тытӑмне ҫӗнетес тӗллевпе пуҫарнӑ программа икӗ тапхӑртан тӑрать. Пӗрремӗшӗ 2020-мӗш ҫулччен пурнӑҫланмалла. Пуҫламӑш шкулсен тата вуннӑ-вунпӗрмӗш классем пуррисем пӗр сменӑпа вӗрентме пуҫламалла. Иккӗмӗшӗ 2025-мӗш ҫулччен пиллӗк-тӑххӑрмӗш класра ӑс пухакансене те пӗр сменӑра вӗрентмелле. Вӗренӳ учрежденийӗ 50% юхӑннӑ пулсан ӑна хупмалла, ачасене урӑх ҫӗре куҫармалла. Кашни ҫул республикӑра пӗрре шкул хута ямалла терӗ республика Пуҫлӑхӗ. Калӑпӑр, 2016-мӗш ҫулта Комсомольски районӗнчи Элпуҫ ялӗнчи ҫӗнӗ шкул уҫӑлмалла. Хальхи вӑхӑтри ҫивӗч ыйтусенчен пӗри – шкул ачисем тула тухма урама ҫӳреҫҫӗ, вӗри шыв ҫук. Ӑшӑ туалетсем тума яваплӑ тытӑмсене 3 ҫул паратӑп, терӗ Михаил Васильевич. Республикӑра демографи ӳсӗмӗ пур. Кашни ҫул шкула ҫӳрекенсен йышӗ пилӗк пинрен кая мар пулать, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш Енре спорта аталантарас тӗллевпе федераци бюджетӗнчен физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли комплекссем тума 24 миллион тенкӗ ытла уйӑрма палӑртнӑ. Тепӗр ҫул ҫавнашкал спорт керменӗ Шупашкарта Эгер бульварӗнче уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех ҫав укҫапа спортзалсем, бассейнсем тума палӑртнӑ. Министрсен кабинечӗн ларӑвӗнче шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисенчи ашшӗ-амӑшӗн тӳлевӗ ҫинчен те калаҫрӗҫ. Ачасем учрежденире 12 сехет тӑрсан вӗсемшӗн 70 100 тенкӗ тӳлемелле. 10 сехетшӗн 55 90 тенкӗ. Укҫан ытларах пайӗ апатлану валли, ытти хуҫалӑх таварӗсене туянма. Анчах Куславкка, Хӗрлӗ Чутай, Ҫӗмӗрле районӗсенчи ача сачӗсенче апат валли 70 тата 50 тенкӗрен те сахалрах уйӑраҫҫӗ. Ку укҫапа техӗмлӗ ҫимӗҫсем ҫителӗклӗ туянма ҫук. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗн тӳлевӗн чи пысӑк кӑтартӑвне пур районшӑн та пӗр шайра тытса тӑрасшӑн. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Юлашки ҫулсенче Шупашкарта темиҫе ҫӗнӗ микрорайонӗ ҫӗкленме пуҫларӗ. Вӗсенчен чи пысӑкки Сад микрорайонӗ. Кунта ҫӗнӗ ҫуртсем ҫав тери хӑвӑрт хӑпараҫҫӗ. Анчах социаллӑ объектсем хальлӗхе сахал. Ҫулсем те тӑвӑр, больница, шкул та ҫук. Ҫӗнӗ микрорайон аталанӑвне хула администрацийӗн канашлӑвӗнче тишкерчӗҫ. Анчах вӑл хальхинче ӗҫ пӳлӗмӗнче мар, урамра иртрӗ. 2020-мӗш ҫул тӗлне ку микрорайонри 84 ҫуртра 30 пине яхӑн ҫын пурӑнӗ. Ҫак вӑхӑтра шкулсемпе ача сачӗсене тата ҫулсем туса пӗтермелле, терӗ Алексей Ладыков. Ҫак вырӑнта 1600 ача вӗренмелли шкул, ача сачӗпе поликлиника, Фучикпа Айхи урамӗсен хӗреслӗ ҫулӗ тата тӗрлӗ предприятисем пулӗҫ. Ҫӗнӗ районта, конечно, школа кирлӗ обязательно, садик, поликлиника кирлӗ, конечно. Район питӗ пысӑк, питӗ ӳссе карӗ, питӗ хӑвӑрт ӳсрӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем комплекслӑ строительство проекчӗсемпе паллашрӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, нумай хутлӑ ҫуртсен пӗрремӗш хутӗнче поликлиника туса лартас пулсан унта рентген-кабинетпа диагностика аппаратурине вырнаҫтарма май пулмӗ. Ҫавна май хӑш-пӗр проекта ҫӗнӗлӗхсем кӗртме тивет. Шкулпа ача сачӗсем музыка шкулӗпе поликлиника проекчӗсене вара ырларӗҫ. Анчах хальлӗхе вӗсен экспертиза витӗр тухмалла. Ҫакӑн хыҫҫӑн ӗҫе кӗртме май пулӗ. Микрорайонта автомобильсен йышӗ ӳснӗрен ҫулсене те сармалла. Халӗ вӗсене тӗпрен юсас ӗҫ вӗҫленсе пырать. Ҫавӑн пекех Вучкпа Айхи урамӗсен хӗреслӗ ҫулӗсен проектне тишкереҫҫӗ. Ҫак кӗпере сарма май ҫуккипе унӑн айӗнче тепӗр кӗпер пулӗ. Ӑна 2016-мӗш ҫулӑн иккӗмӗш кварталӗнче туса пӗтерме палӑртнӑ. Тепӗр виҫӗ-тӑватӑ ҫултан микрорайон пӗтӗмӗшле ҫӗнелӗ. Унсӑр пуҫне 2019-мӗш ҫул тӗлне Гладков тата Ярославль урамӗсенче шкулсем ҫӗклеме палӑртнӑ. Республика кӑларӑмалли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Олег Якимов. Тӗп юсав программипе килӗшӳллӗн Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсенче газ пӑрӑхӗсене улӑштарма тытӑннӑ. Ӗҫсене пурнӑҫлама тӗп юсав фондӗнчен 20 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Газ пӑрӑхӗсене вӑхӑтра улӑштарманни мӗн патне илсе ҫитерме пултарать тата мӗнле чӑрмавсемпе тӗл пулаҫҫӗ ҫак ӗҫе пурнӑҫлакансем, тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Шупашкарти Ленин проспекчӗпе вырнаҫнӑ 31-мӗш ҫурта 60-мӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Кунта пурӑнакансем пӗлтернӗ тӑрӑх, газпа ҫыхӑннӑ юсав ӗҫӗсене тахҫантанпах ирттермен. Инкеклӗ тӗслӗхсем те пӗрре мар пулнӑ. Тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернӗ хыҫҫӑн вара ҫитменлӗхсене сирнӗ. Кунта пурӑнакансем улшӑнусемпе кӑмӑллӑ юлнӑ. Халь питӗ лайӑх туса пачӗҫ пире. Пӗтӗм трубисене веҫ улӑштарса, газовый мӗнсене пӗтӗмпе счетчик лартса хӑварчӗҫ. В общем, веҫ турӗҫ. Ҫӗнӗ колонка илсе лартрӑмӑр эпир. Веҫ ҫӗнӗрен туса хутӑмӑр халь. Специалистсем асӑрхаттарнӑ тӑрӑх, газ пӑрӑхӗсене вӑхӑтра улӑштарманни инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ҫавӑнпа та газ службин ӗҫченӗсене хваттерсене кӗртмелле. Конкурспа килӗшӳллӗн палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама тӑватӑ подряд организаци суйласа илнӗ. Укҫа-тенке тӗп юсав фондӗнчен уйӑрнӑ. Планпа килӗшӳллӗн кӑҫал газ пӑрӑхӗсене тӗп хулара нумай хваттерлӗ 70 ытла ҫуртра улӑштарма палӑртнӑ. Хальлӗхе ҫичӗ ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 28 ҫуртра газ пӑрӑхӗсене тӗрӗслеме палӑртнӑ. Чӑваш режиссерӗсем ӳкернӗ фильмсене пӗрремӗш чӑваш кинофестивалӗнче кӑтартрӗҫ. Конкурс ҫӗнтерӳҫисене ятарлӑ статуэтка парса чыслаҫҫӗ. Кинофестиваль чӳк уйӑхӗн 16-мӗшӗнче уҫӑлӗ. Унта кӗске тата тулли метрлӑ илемлӗ, документлӑ, анимаци фильмӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсене 14 номинаципе хаклӗҫ. Программӑна кино кӑтартассипе пӗрлех кӑткӑс тӗлпулусем, презентацисем те кӗнӗ. Ҫавӑн пекех фильм авторӗсемпе тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе явма, ӑсталӑх класӗсене хутшӑнма май пулӗ. Ҫак фестивальте чӑн малтанах эпир хамӑрӑн чӑваш кино историпе тата паянхи кунпа паллаштарасшӑн телекуравсене тата куракансене. Пӗрремӗш кун ӗнтӗ 15 сехетре наци библиотекинче вӑл ӗнтӗ хӑйне евӗрлӗ церемони пулать, уҫатпӑр. Эпир ӗнтӗ унта кӗтетпӗр хамӑр республика пуҫлӑхӗсене, хӑнасене кӗтетпӗр, Теччӗрен кӗтетпӗр хӑнасене, Етӗрнерен кӗтетпӗр хӑнасене тата Мускавран, ытти регионсенчен. Анчах та чи малтанах кӗтетпӗр эпир хамӑр чӑваш ҫыннисене, Шупашкарта пурӑнакансене. Фестивальте Чӑвашра палӑрнӑ режиссерсемпе ҫӗнӗ ятсем те пулӗҫ. Вӗсем ӳкернӗ 11 фильм конкурс программинче. Ҫамрӑк режиссер Николай Семенов кинофестивале икӗ ӗҫ тӑратнӑ. Пӗри Сурхурипе кӑшарни йӑлисем паян, тепри «Не благодаря, а вопреки» ятлӑ документлӑ фильм. Иккӗмӗш кинофильмра Афганистан вӑрҫинче пулнӑ чӑваш ҫыннисем пирки сӑмах пырать. Фильмра виҫӗ герой, виҫҫӗшӗ те вӑрҫӑра аманнӑ. Пӗрремӗш фильм чӑвашсен йӑли-йӗркине сӑнлать. Эп хам мӗн пӗчӗкрен вот ҫав Сурхури, Кӑшарни йӑли-йӗркисене курса, хутшӑнса ҫитӗннӗ ҫын. Мӗн пӗчӗкрен астӑватӑп ӗнтӗ Сурхурине чупаттӑмӑрччӗ, унта пӑрҫасем пуҫтараттӑмӑрччӗ, сапаттӑмӑрччӗ. Кашни киле кӗрсе тухса унта сӑвӑллӑ, юрӑллӑ тӗпӗртетсе ташласа тухса каяттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Ман эпӗ хамӑр шутласа кӑларнӑ йӑла мар ӗнтӗ, ӑна вӑл пирӗн аттесем, пиччесем вӗрентсе хӑварнӑ япала ӗнтӗ, кукаҫсем каласа ӑнлантарнӑ ӗнтӗ. Ҫав япаласене ӗнтӗ ман ӳкерсе хӑварас килчӗ ӗнтӗ. Эпӗ пилӗк ҫул ытла ӗнтӗ кашни ҫулах ялта йӑла-йӗркесемпе мӗн ҫыхӑннӑ, ҫав япаласене ӳкерсе хӑварма тӑрӑшатӑп. Фильмсене Наци библиотекинче, Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архивӗнче кӑтартӗҫ. Фестивалӗн хӑйне евӗр статуэтка та пур. «Асам» ятлӑскере Федор Мадуров ӳнерҫӗ калӑпланӑ. Чи ӑстисене фестиваль гран-прине тата ҫак тӑм кӗлеткене парӗҫ. Чӑваш кино ӳнерне пысӑк тӳпе хывнӑ картинӑсене ятарлӑ номинацире палӑртӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене чӳкӗн 21-мӗшӗнче Наци библиотекинче чыслӗҫ. Мероприятисене тӳлевсӗрех кӗртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ильдимер Ефремов. Кунта чӑвашла калаҫрӗҫ, юрларӗҫ, ташларӗҫ, халӑхӑмӑр йӑла-йӗркине хисеплеме вӗрентрӗҫ. Паян Шупашкарта ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасен хушшинче пӗрремӗш хут «Хунав» фестиваль-конкурс иртрӗ. Унта республикӑри 20 районтан 100 ытла шӑпӑрлан хутшӑнчӗ. Ҫак маттур ачасен пултарулӑх кутамккинче темӗн те пур. Чӑваш халӑхӗн юрри-кӗвви, ташши, йӑли-йӗрки. Ҫак пуянлӑха чунра упраса хӑварма вӗсене ашшӗ-амӑшӗпе воспитательсем вӗрентеҫҫӗ. Тӑван чӗлхе пуян та илемлӗ, янӑравлӑ та ҫепӗҫ пулнине ачасене пӗчӗкренпех ӗнентерме тӑрӑшаҫҫӗ. Мана чӑвашла юрӑсем килӗшеҫҫӗ. Вӑл манӑн тӑван чӗлхем. Халӑх йӑли-йӗрки, халӑх пуянлӑхӗ тетпӗр. Ҫак тупрана чӑваш ҫынни пӗрчӗн-пӗрчӗн пуҫтарса пӗр чӗптӗмне те ҫухатмасӑр упраса пурӑннӑ. Паянхи кун та чӑваш чӗлхи илемлӗн те мӑнаҫлӑн янӑрать. Пирӗн ачасене мӗн чуль маларах чӑваш чӗлхипе интереслентерсе яратпӑр, кӑсӑклантарса яратпӑр, ҫавӑн чухлӗ кайран шкулта та ачасене вӗренме ҫӑмӑлтарах пулать. Хамӑр тӑрӑшмасан хамӑр наци малалла аталантарма аталантӑр тесе тӑрӑшмасан никам та пирӗншӗн килсе ӗҫлесе памасть. Вӗсене сӑвӑ-юрӑ урлӑ, ташӑ-кӗвӗ урлӑ тата ӳкерӳ урлӑ эпир хамӑр мӗнле халӑх пулнине, хамӑр мӗнле халӑхран тухнине, малашне те ҫак чӗлхе чи илемли, чи пуянни, ҫак чӑваш тӗрри те чи куҫа илӗртекенни, пур халӑх хушшинче намӑсланмасӑр тата хамӑра пуҫа каҫӑртса кӑна ҫӳреме май паракан илемлӗрен те илемлӗ тӗрӗ пулнине кӑтартма пултарать вӑл. Конкурс тӑватӑ номинаципе иртрӗ. Шӑпӑрлансем юрлас тата сӑвӑ калас ӑсталӑхпа чӑваш тӗррин илемне те кӑтартрӗҫ, юмах тӗнчине те илсе кӗчӗҫ. Папани, папани, пӗнискепе пукани, хӑнкӑ-хӑнкӑ тенисем, чӑнкӑ-чӑнкӑ тенисем. Эпир паян Шупашкара килтӗмӗр. Мана паян кунта питӗ килӗшрӗ. Пукане юмахӗ лартрӑмӑр. Мана паян, эпӗ паян ҫӗнӗ юлташсемпе паллашрӑмӑр. Икӗ номинаципе хутшӑнатпӑр. Пӗри вӑл «Асамлӑ юмах тӗнчи», тепри «Янра юррӑм». Ҫакӑн пек конкурса хутшӑнма тивӗҫлӗ пулнӑшӑн эпир питӗ хавас. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасем хӑйӗн Чӑваш Республикине юратма вӗренеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Чӑвашлӑха аталантарса пыракансем пулсан пирӗн чӗлхе пӗтместех. Ҫак ачасенче вара унӑн малашлӑхӗ. Конкурсра палӑрнӑ ачасене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Игорь Зверев. Ҫак кунсенче Шупашкарти пуканесен театрӗ япӑх тата пач курман ачасене чӑн-чӑн асамлӑх парнелерӗ. Юмаха тытса пӑх проектпа килӗшӳллӗн коррекци шкулӗнче вӗренекенсене артистсем вӑйӑ евӗр спектакль кӑтартрӗҫ. Куракансене те геройсем туса хучӗҫ. Юмаха мӗнле тытса пӑхма, туйма тата илтме пулать. Кун пирки пирӗн сюжетра. Кунта пуҫтарӑннисем ҫут тӗнчене пиртен урӑхларах кураҫҫӗ. Вӗсем ӑна сасӑ урлӑ, пӳрнесемпе тӗкӗнсе, тутанса пӑхса туйӑм шайӗнче чӗптеҫҫӗ. Шӑпах ҫакна шута хурса артистсем «Мӗнле япала вӑл чӑн-чӑн сюрприз» юмаха хатӗрленӗ те. Эпир малтан чирлекен ачасем валли паллах ӗҫленӗ. Пулнӑ пирӗн ун пек спектакльсем. Анчах та начартарах куракан ачасем валли эпир лартса курманччӗ. Пире ӗҫ пуҫланиччен малтан тӳрех каларӗҫ. Куҫсене ҫыхса пӑхӑр, ларса пӑхӑр, утса пӑхӑр. Мӗнле вӑл? Эсӗ курмастӑн ним те, сан йӗри-тавра такам чупать, калаҫать, темӗҫлет. Кашни вак-тӗвеке шута илнӗ программӑна та Брайль шрифчӗпе пичетленӗ. Артистсемпе пӗрле ҫул ҫӳреве ачасем те тухаҫҫӗ. Сценарипе килӗшӳллӗн пӗчӗкскерсем кимӗ ҫине ларса тинӗс урлӑ Африка ҫӗршывне ҫул тытаҫҫӗ, ҫӗнӗ туссемпе паллашаҫҫӗ. Лиана чӑтлӑхӗ, урайӗнчи бамбук, кайӑк-кӗшӗк юрри пӗтӗмпех Африкӑри джунгли асамлӑхне аса илтерет. Туйӑмсене ҫивӗчлетме япӑх куракансен куҫӗсене ҫыхаҫҫӗ. Ҫакӑн пек мелпе тавралӑхра мӗн пулса иртнине вӗсем ӑсра сӑнарлаҫҫӗ. Эпӗ паян спектакльте вылярӑм тигр ҫурине, тигренок ӗнтӗ. Питӗ килӗшет ҫак роль. Пӗрремӗш хут мӗнпе килӗшет? Килӗшет ҫавӑн пек ачасемпе калаҫма, выляма. Кун пек спектакль пӗрремӗш хут вылятӑп эп. Вот малтан питӗ йывӑрччӗ. Халь ӗнтӗ хӑнӑхсах пыратпӑр. Паллах, ку ачасене хӑратмалла мар. Шӑппӑн, пӗчӗккӗн ӑнлантарса пымалла. Каласа пымалла, халь мӗн тӑватпӑр пӗчӗккӗн. Эпӗ кунта крокодила вылянӑ май эпӗ малтан паллах хӑранӑччӗ. Ман сӑнартан хӑраҫҫӗ пуль тесе. Анчах та ҫук, пӗчӗккӗн шӑппӑн каланипе крокодила вӗсем питӗ килӗштерчӗҫ. Шӑлӗсене пӗтӗмпе веҫ тытса пӑхаҫҫӗ, хӑрамаҫҫӗ. Тигр ҫури, упӑте, крокодилпа тимӗр шапа нумайлӑха ачасен асӗнче юлӗҫ. Ҫакӑн пек юмахсем сусӑрсен кӑмӑл-туйӑмне хӑпартма, тавракурӑмне аталантарма, йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма, ыррипе усала уйӑрма вӗрентеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.